Hello NNCNs khan, aji la first te DCCI aro CNCCI para pura Dimapur aro Nagaland te indefinite shutdown lagai rakha tu hoishile, etu ja kali mili na call off kuri dise. Etu tu hoishile state government la side para tahan la pasta point charter of demands te positively response kurise na, tahan para positively reply kurise na, etu te tahan para etu decision luise eneka koi ase. Etu la opor te DCCI officials khan para etu bi clarify kurise ki tahan para multiple taxation la matlab tu ki ase koile, tahan para koi ase tinta type of tax, etu multiple taxation la category te tahan la hisab te gire na koi ase. First tu hoishile, ketia ekta saman tu hoishile transporter ani thake, etu laga opor te manu tax lagai dia, transport or truck tax koina. Etu piche te etu saman godown te puncha time te, warehouse te puncha time te, godown tax koina collect kura. Aru etu same saman tu wholesaler lo ja time te, retailer lo ja time te, wholesale tax, retail tax koina uthai thaka. Etu multiple taxation ase na koi ase. Etu laga opor te aru annual tax uthai thaka, etu bi ase na koi ase. Second tu hoishile, ketia ekta dukan la opor te multiple different groups khan para annual tax khan uthai thake, aru ki ki tax khan uthai thake. Etu tu hoishile, chutu groups khan para hoishile, ek saal te ekta tax uthai thaka, annual tax koina. Aru dangor choita satta groups khan para hoishile, shop registration tax, MRP tax, godown tax koina eneka alag alag tax khan uthai thaka, etu bi ekta category la tax ase na koi ase. Third tax tu hoishile kunba para illegal monopoly kura, etu tu hoishile syndicate system chola, etu commission charge kura, etu monopolize kurina kunba items khan la opor te, etu multiple taxation la category te gire eneka koi ase. Officials khan la side para etu bi public ensure kuri ase ki tahan para pricing tu hoishile fair rakhibole pura ensure kuribo na. Traders khan lo bi urge kuri ase, MRP regulations la hisab te hi tahan etu adhere kuri jabole karne. Business community para illegal taxation, extortion, harassment la opor te khushi napai na pura Nagaland te shutdown strike matha piche te, etia state government la side para ki assurance sai ase koile, Nagaland Deputy Chief Minister Y Patton para koi ase ki Nagaland government para ceasefire ground rules tu hoishile ekdam strictly etia para enforce kuribo, implement kuribo na koi ase. Aru etu bi koi ase ki kunba culprit ke extortion case te dhurise koile tahan ke National Security Act la against te book kuribo na koi ase. National Security Act koisile, etu ekta simple crime nohoi or simple ekta galti nohoi, but national security karne ekta threat ase koina etu act la under te etu manu khan tu book kuribo na koi ase. Juntu te tahan ke book kura ekla nohoi na, tahan ke state la bahar te bi detain kuribo eneka warning di ase. Etu la opor te Patton para etu bi clarify kuri ase ki kina type la bi extortion hobo. Extortion tu hoishile pure extortion koina hi mathibo ena koi ase. Aru taxation koina eneka level kuribo naparibo ena koi ase. Tar para etu bi koi ase ki last 6 months te public para tu hoishile extortion la opor te complain kura nai. Hoile bi Nagaland police khan para nijor para 85 suo motu cases khan register kurise ena extortion la against te koina koi ase. Etu te public khan ke urge kuri ase police lo te confidence dekhabole karne, eneka cheez la opor te inform kuribole karne, tahan laga confidentiality tu hoishile tahan para maintain kuri rakhibo etu bi assure kuri ase. Etia business community khan para Nagaland government lo te etu taxation, saman, rates khan la opor te question kura te Nagaland government para clearly declare kuri ase ki NPG la taxation, saman aru rates tu hoishile illegal ase koina. DCCI para question kura ki bhitor manu khan ke tax dia tu hoishile etu government para legal mane neki koa te, tai para clarify kuri ase ki government tu hoishile enika illegal taxation, forcible demand aru kun group, entity, individual para bi enika collect kuri thaka, etu tu hoishile fully against ase enika koi ase. Etu la opor te GST aru any other legal tax juntu tu hoishile state government para business community aru individuals khan la opor te mangi thake or apply kuri thake, etu tu hi legal ase enika koi ase, etu hi legal tax ase enika koi ase. Etu laga opor te khali statutory bodies khan, law enforcement agencies khan, kun khan tu hoishile state government la under te ase, tahan hi empowered ase na koi ase. Enika manu lo te ketia law la against te kunba jabo, summons khan issue kuribo laga. Etu te dusra group, entity or any individual para summon kuri thaisile, etu illegal ase enika koi ase. Etu te pareshani thaka manu, diktar pa manu tu hoishile law enforcing authorities khan lo te approach kuribo pare enika koi ase. Deputy Chief Minister para tu hoishile koi ase ki state government tu hoishile enika issue laga opor te silent nathake enika koi ase. Nagaland DGP Rupin Sharma para tu hoishile koi ase ki police khan para para tak initiatives loa piche te bi etia civilians aru business kura manu khan tu hoishile enika cases khan tahan lo te report nakore na koi ase. Etu karne tahan suo motu cases khan extortion related te last 6 mahina para cases register kuri ahi ase na koi ase. Etu te civilians khan ke assurance di ase ki apni khan la safety tu hoishile moikhan ensure kuribo. Apni khan enika extortion cases thaisile ahina moikhan lo te janai dibi. Moikhan apni khan la confidentiality tu hoishile, apni khan laga khobor hoishile bahar te leak nakuribo enika koi ase. Etu la opor te kina kurina manu khan ke enika cases khan te protect kuribo, etu la opor te bi tahan aro kam kuri ase enika koi ase. Nagaland DGP para etu inform kurise ki Nagaland te sob districts te anti extortion teams and special operation teams koina etu banabole ase, etu quick response karne enika koi ase. DGP para etu bi koise ki enika illegal activity apni logot te hoi ase nohole apna area te hoi ase koile apni 112 etu number te call kurina janai dibo pare na koi ase. Nohoise koile Nagaland Police laga app Made in Nagaland koa etu download kurina tate bi complaint dhalibo pare na koi ase. Etu app la link moi description te di rakhi di ase. Or any social media platform department laga etu te bi janai dibo pare enika koi ase. DGP para etu laga opor te koise ki kunba manu jodi civilian ekla nohoina uniform laga manu, matlab tu hoisile kanun la manu khan para bi crime kurisile, crime tu hoisile crime ase na koi ase. Crime kora time te kun bi etu kun ase etu nasai na koi ase. Illegal activities matlab illegal ase na koi ase. Aro government department tu hoisile ketia bi tahan laga department te kala sheep tu hoisile enika lui najabo na koi ase. Etu te civilian hobi tahan nijor laga personals khan hobi ulta palta kam kuri paisile tahan sob la opor te law tu hoisile equally sajai dibo enika koi ase. NSCN GPRN-K President Niki Sumi para tu hoisile Dimapur Chamber of Commerce and Industry khan para indefinite shutdown mathina etu taxation issue la opor te blame tu hoisile NPGs khan opor te dhala etu disapprove kuri ase aru question kuri ase ki Dimapur Chamber of Commerce and Industry khan tu hoisile etu Naga Nation or Government of India laga opor te ase naki enika hudi ase. Etu DCCI la approach aru demand tu hoisile wrong ase koi ase. Kile hoisile etu matter tu hoisile Government of India aru NPGs khan la majo te ase na koi ase. State government la majo te nohoi na koi ase. DCCI la action para ulta consequences bia anibo pare de enika koi ase. Etu te Nagaland te kiman ta factions ase, etu te tai para tu hoisile claim kuri ase ki Government of India tu hoisile khali tinta groups recognize kuri kena, ekta tu hoisile NSCN-IM, second tu hoisile Working Committee on NPGs khan, third tu hoisile tai la group koina koi ase. Sumi para tu hoisile koi ase ki unions aru frontal organizations khan tu hoisile etu temporary ase aru tahan tu hoisile nijor la benefit karne kam kuri thake. Etu te kinika Nagaland te ekta trade body para entire state aru government lote enika tahan la terms dictate kuri pare enika koi ase. Etu te tribal frontal organizations khan tu DCCI para dangor ase ena koi ase. NPGs khan tu hoisile Government of India lote national matters te tahan kotha kuri thake. Etu tu hoisile state government lote nohoi ena koi ase. State government tu hoisile etu matter te eku kobole nai enika koi ase. 2001 te ceasefire agreement sign kura time te tax la opor eku discuss kura nai ena koi ase. Etu NSCN-K khan bi kidnapping, harassment tahan la tu hoile against ase, but tahan la government sustain kurile karne mutual understanding te tax tu lobo enika koi ase. President para koi ase ki young Naga entrepreneurs khan ke hoisile tahan support kuribo, tahan ke tu hoisile tax na uthabo, but modot bi kuribo enika koi ase. Hoile bi Nagaland te bishi bhag genuine Naga entrepreneurs khan nai na koi ase. Tai para koa la tu hoisile bishi business kura manu khan tu hoisile Naga manu ke malik dekhai na asol te tu hoisile non local khan para hi etu malik thaki na etu sob cholai na koi ase. Aru Naga manu khan tu hoisile etu ownership la claim kurina tahan profit khan lui thaki na koi ase. Kohima Village Youth Organization khan para hoisile koi ase ki Kohima tu hoisile Naga manu la capital city ase. Etu te Kohima Village Traditional Jurisdiction la under te kun association bi, organization bi, union bi tahan allow na kuribo ena koi ase. Enika day to day life activities hijack kuribole, etu tu hoisile city ke halt te anina enika bandh khan mathibole tahan etu tahan la jurisdiction te allow na kuribo enika declare kuri ase. Kile hoisile etu para lower sections of the society manu khan, poor manu khan dukh pai thaki na koi ase. Etu te business community ke enika la faida uthai na saman la dam na uthabole karne koi ase. Aru age te enika shutdown na kuribole karne koi ase. Instead, kotha para hi faisla kuribole karne koi ase. Forum for Naga Reconciliation, apex Naga civil society organizations aru church para NPGs khan lote rampant unvetted multiple taxation la opor te serious analysis kuribole karne koi ase. Kile koisile etu para common manu khan hi dukh pai na koi ase, poor manu khan hi dukh pai na koi ase. Etu te tahan hope dikhai ase ki NPGs khan para etu matter laga opor te serious socio political analysis kurina ji hoile bi etu matter tu hoisile without further delay address kuribo etu pura biswas ase enika koi ase. State Election Commissioner para Nagaland te ULB polls la opor te jankari di ase aru model code of conduct tu hoisile etia para kick in kuri dishina koi ase. Etu ULB poll la nomination file kurila tu hoisile June 7 para loina June 11 la 3 baji tak thakibo ena koi ase. Poll tu hoisile June 26 la din te phujur 7:30 para shuru kurina sham 4 baji tak jabo ena koi ase. Jodi kiba repoll thaisile 28 June te hobo ena koi ase. Aru etu la counting aru result declare kura tu hoisile June 29 te hobo ena koi ase. Etu te etia Nagaland te etu general election tu tinta municipal councils te hobole ase aru 36 town councils te hobole ase. Etu karne etia para model code of conduct tu hoishile kick in kuri dise with immediate effect. Etu sob ULBs te eneka declare kuri ase SEC John Longkumer para. Etu te khobor ahi ase Eastern Nagaland tu hoishile etu ULB election te bi participate na kuribo na. Kile koishile koi dina ase ki Frontier Nagaland Territory la issue tu hoishile etu reality te nohoa tak tahan tu hoishile state la hobi, central election hobi participate na kuribo na ase. Etu te Chenmo resolution tu tahan adopt kuri ase aru tahan etu ULB polls te participate na kuribo na koi ase. Eastern Nagaland te hoishile etu Mon, Longleng, Noklak, Tuensang, Shamator, Kiphire laga 14 municipalities te etu election tu hobole thakishe na koi ase. Etu hoishile ULB polls tu lobole thakishe na koi ase. Juntu hoishile ENPO para etu participate na kuribo eneka koi ase. Sob retired state government officers, officials khan la pension cases, GPF final payment cases khan March mahina la etu settle hui jaise na koi ase. Aru etu hoishile PAGANE Nagaland website te upload kuri dise na koi ase. Kiba janu jaisile etu website te jaina sabole karne koi ase. Aru kiba grievances khan thaisile etu contact details screen te di rakha etu te contact kuribole karne koi ase. Etu khobor tu hoishile bishi morom laga khobor ase. April 28 la din te New Life Bible College la osor te Dhansiri nodi te ekta newborn baby murina pani te float hui thakina paishe na koi ase. Etu bacha tu hoishile mota thakishe na koi ase. Police khan para suspect kura tu hoishile tai etu stillbirth hoishe koina koi ase. Etu tu hoishile jonom kura time te murina jonom hua laga hobo eneka koi ase. Etu te pura formalities khan kura piche te body tu hoishile etia District Hospital Dimapur morgue te rakhina ase eneka koi ase. State government para February 24, 2024, fourth Saturday la din te etu working day rakha karne etia May 4 laga din etu Saturday tu hoishile etu state government offices khan Kohima te thaka etu sob holiday declare kuri ase. Assam Rifles khan para Indo-Myanmar border te Mon district te Monday laga din te specific intelligence input pa piche te tahan para ekta search operation lua te tahan para bishi arms, ammunition aru warlike weapons khan seize kurishe na koi ase. Etu laga opor te ekjon manu ke bi dhurishe na koi ase. Tahan para etu pura search operation lua time te ekta Kenbo bike aru ekta Bolero vehicle bi seize kurishe na koi ase. Aji la last te Manipur te Kakching district te 100 supported students khan para Meitei community laga ST status demand kurina ekta rally luishe na koi ase. Etu rally tu hoishile World Meitei Council khan para organize kura ase na koi ase. Juntu te several schools khan la students khan para 3 to 4 kilometers highway te eneka banners khan dhurina slogans khan chant kurina tahan rally lui dikhishe na koi ase. Tahan para demand kura tu hoishile Chief Minister para Meitei community la future karne bhabi dina Meitei community tu hoishile ST category la under te ST status di dibole karne eneka recognize kuribole karne Chief Minister lote koi ase. Etu moikhan aji la khobor khatam kuri ase. Last tak seven sob ke bishi khushi jai di ase. Moi next khobor notun update lote aro log kuribo.